umanyana lobantwana babo. Yes. Babesenza abantu basapotana. Kwelinye imizi abantwana abaninzi kukho lwasunywayo, kukho lwangasapotwayo. Ubone xa kusenza omnye kuthelewe kakhulu, sapote kakhulu, njalo njalo. Kodwa ke ebantwaneni bam ayikabikho. Ndiyabakhuthaza ke ungathi ingasoloko indi ngolo hlobo injalo. Nathi siyazama ke singabazali uyandifotela ngincome kuthiwa kaloku andibhamanga kuncuma. Siyazama nathi singabazali ngoba ngamanye amaxesha abantwana baxatyaniswa ngabazali. Amaxesha amaninzi iyona poison abazali abaxabanisa abantwana. Siyazama kangangoko into yoba abantwana bethu masibhubhe sibashiye bemanyene, beqhubeka nobomi bemanyene. Eyesibini into, ukudaniswa usathane ngohlobo loba into esivame ngokuba kudityanwe xa kufile kukubi kusebuthukweni okanye ezizwane. Yazi ibalulekile laa nto uba ekhaya niye nidibane nje niyifemeli yamampingo okanye abanokhamzana neefemeli zeminye imizi ezingoomakhelwane ezilapha kufutshane. Kumandi kusube nezistresi abantu abanazo emakhaya, ake kuhlobo amagazi. So ndinothe ezo nto zombini. Andazi ke anozolandela emva kwam ozothetha, maybe kona siside sithethe sonke. Oh, masinikele kuso sakhe.